Delicadamente. Delicately. Bajular. Flatter. Aversão. Aversion. Balão. Balloon. Terrível. Appalling. Alcançar. Achieve. Toco. Stump. Modificação. Modification. Ameaçar. Threaten. Entristecer. Grieve. Nobremente. Nobly. Excêntrico. Eccentric. Conferir. Confer. Grilo. Cricket. Sofrer. Undergo. Registrado. Registered. Maturidade. Maturity. Astronomia. Astronomy. Imperativo. Imperative. Alternar. Alternate. Heroísmo. Heroism. Relutante. Reluctant. Parceria. Feet. Desvantagem. Disadvantage. Impor. Impose. Humano. Humane. Tapete. Rug. Pontada. Pang. Suscetível. Susceptible. Realeza. Royalty. Percentagem. Percentage.
Corredor. Aisle. Bosque. Woodland. Intriga. Intrigue. Voluntariamente. Voluntarily. Tonel. Bin. Mágico. Magical. Virtualmente. Virtually. Aves domésticas. Poultry. Borgonha. Burgundy. Emblema. Emblem. Isca. Bait. Ousadia. Boldness. Conciliar. Reconcile. Infrutífero. Fruitless. Abundam. Abound. Postura. Posture. Salada. Salad. Ardósia. Slate. Ritualístico. Ritual. Confiável. Reliable. Independentemente. Independently. Encaracolado. Curly. Sucessivamente. Successively. Benefício. Boon. Sem sentido. Senseless. Romani. Rom. Guirlanda. Wreath. Tribuna. Tribune. Materno. Maternal. Subsistência. Subsistence.